good feeling, yeah. Oh, sometimes I get a good feeling, yeah. Never had before, no, I get a good feeling. Salut tout le monde, c'est Antaz. Aujourd'hui, on se retrouve pour une nouvelle vidéo. Une vidéo courte parce que... Ah, c'est quoi ça? Ah, c'est des autotamponneuses. En tout cas, on se retrouve pour une nouvelle vidéo. Il y a plein de monde qui me regarde croche, mais c'est pas grave. La vidéo va être courte parce que... Viens, on va passer par là. La vidéo va être courte, très courte parce que j'ai un ice dans les mains puis j'ai la caméra dans l'autre main. Donc voilà, Andy est avec moi juste en arrière, je sais pas si on va le voir. Hello. Et puis on sort du subway comme vous pouvez sûrement voir dans mon dos. Probablement pas. On est dans la nest. Pas bien belle. The fuck, une musique de merde. Bon, comme vous pouvez remarquer dans les scènes précédentes. On s'en va se pogner du café au service au volant. Ta gueule. J'ai déjà du ice tea dans les mains, moi. Ouais, donc voilà. Sérieusement, on avait rien. Il y a un speed chose. Ah, il y en a un autre. No. Ouais, comme vous pouvez voir, on est allé au Subway. Non, mais merde, c'est impossible. Yeah. Enfin bref, on va se laisser là-dessus parce que moi, je suis incapable de conduire un vélo. Merdier! Je suis incapable de conduire un esprit de vélo avec un ice tea dans les mains. Donc, on va sûrement se retrouver à une autre place ou en quelque part, je sais pas trop où, quand, comment. Mais on se retrouve pour une nouvelle séquence. Ciao, ciao.